Viimaste nädalate statistika põhjal tuleb Tallinnas nädalas juurde keskmiselt üks klassitäis ehk 20-30 Ukraina last, kellele Tallinn peab leidma koolikoha. Haridusameti juhataja Kaarel Rundu sõnul on Tallinna koolides kohti veel 450 õpilasele. 450 kohta on Tallinnas veel võimalik vastu võtta, aga kas need on täpselt selles vanuses, täpselt selles klassis, kuhu siis õpilased nüüd tulevad, seda me garanteerida ei saa. Praegu on 9 Tallinna kooli olnud valmisoleku avada või siis on juba avanud ukrainlastele eriklassid. Tallinna Laagna gümnaasiumis on loodud õhtupoolsesse vahetusse üks täis kolmas klass. Kokku on pandud ka rühmad 4.–5. ja 5.–6. klassini. Mõnedes tundides on nad koos Eesti õpilastega mõnedes eraldi. Sellepärast meil ei mahtunud ära, et meil ongi koolikohad on üsna täis ja meil on kooli ka niimoodi füüsiliselt klassidesse ei mahu ja meil on niisugused väiksed klassiruumid, et meil ei olegi sinna isegi seda pinki panna. Reaalkoolis moodustati Ukraina lastes kooliaasta alguses esimene klass 16 õpilasega. Ja meie teame seda, kui tihedad on meie klassiruumid, et meil rohkem kedagi klassidesse ära ei mahu, siis ainukene võimalus oli see, et me teeme tõesti eraldi klassi, kes käib ka õhtupoole, mis vanematele on osadele mitte sobilik olnud, nendele, kellele see sobis, siis see oli variant ainuke, kus me enam vähem normaalsel ajal, see tähendab kella 12. Alustame. Sama suur väljakutse, kui mahutada lapsed füüsiliselt ära ruumidesse, on olnud leida ka õpetaja. Reaalkoolil vedas ja sai sügisel nõusse ühe praktikandi. Ma arvan, ma lihtsalt tõsiselt on vedanud ja oli juhus, et meil oli selline inim. Ma ei tea, kuidas me oleks siis leidnud seda inimest, sest seda klassiõpetajat leida sellisel viisil on ülimalt keeruline. Laagna gümnaasiumis on oma kooli õpetajad võtnud lisakoormust. Infotehnoloogiat on õpetama pandud ka gümnasistid. Üks tore eesti keele kui teise keele õpetaja oli hoopis kandideeris teisele kohale. Me rääkisime ta ümber enam-vähem, et me oleme niisugusi lahendusi leidnud. Aga jah, see on olnud väga keeruline. Kaarel Rundu ütleb, et kriitiline hetk Ukraina õpilaste vastuvõtmisel Tallinna koolide jaoks saabub uue aasta alguses. Tallinnal on kõige suurem koormus vastutus võetud. Aga me jõuame mingil hetkel sinnamaani välja, kus me hakkame pakkuma siis pigem kohanemisprogramme, nii nagu oli eelmisel kevadel, huvitegevuse vormis, keeleõppe vormis, pikapäevarühma vormis, aga see hetk ei ole enam väga kaugel. Kas olete valmis? Avame Pandora laeka. Rohkem kui 1500 sellist uinuma jäänud autot on selle aasta jooksul mupo abiga Tallinna tänavatelt ära viidud, kuid enne lume saabumist on tööd veel küll. Kahjuks vaatamatus sellele, et me aktiivselt tegeleme sellega juba pikemat perioodi, vahest tekivad uued kohad, mida me avastame enda jaoks, mis on täis sõidukid, mis ei ole ammu liikunud või on romutunnustega. Kui romuauto saab linnast üles leitud, siis selle kõrvaldamisega mupol tavaliselt probleeme ei teki. Küll aga on linnas ka mõned sellised uinuma jäänud autod, nagu näiteks see aastaid samblaga kaetud Peugeot, mis pole väliselt piisavalt katki, et seda saaks romuks pidada. Seega pole olnud mupol ka õigust seda teisaldada. Ja живу рядом вот в этом доме, ходим мимо этой машины уже не знаю который год. Не первый год. Вот она давно стоит, я не знала, куда обращаться. Тут и дети, тут, наверное, машины должны где-то стоять хорошие, и места нет. Сыйдуки оманник ei ole seni mupo korrale kutsumistele reageerinud. Kõigele lisaks takistavad need seisma jäänud autod ka varsti saabuvat lumekoristust ja liibeduse tõrjet. Linna osati on selliseid sõidukeid kõige rohkem Lasnamäel, Mustamäel kui ka Paljassaares. Mustamäel on tellitud ka uuring, mille järgi koguni pooled sinna pargitud autodest ei ole pidevas kasutuses. See tähendab ka seda, et need inimesed, kes soovivad igapäevaselt autot kasutada, tööl käia või mujalgi, siis pärast koju jõudes on loomulikult väga suur mure ja probleem, kuhu seda autot parkida ja siis tekivadki valesti parkimise probleemid. Rääkimata nendes probleemides, mis võivad tulla, kui peaks mingi õnnetus juhtuma. Pidev töö seisvat autode kõrvaldamisega linnas käib, kuid võib koodata, et samal ajal annab kütushindade tõus nende tekkele hoogu juurde. Uue Kadriorgu ja Tondiraba ühendava kergliiklustee ehitamist Lasnamäel alustati kohe pärast jaanipäeva.
Kas aga uus rattade avab Tallinnat nüüd ka rohkem? No kindlasti päris oluliselt, ega siin Liikuri tänava kandis ju ühtegi sellist rattateed siiamaani olnud, et päris hea üks otseühendus annab selle piirkonnale. Kuna see on esimene etapp, siis ta lõpeb ära praegu Smuulitee otsas ja nüüd tõenäoliselt varsti alustatakse teist etappi, mis läheb siis Valge tänavani välja ja kolmas etapp peaks siis kesklinna jõudma. Märgiline, et me seome kahte Ida-Tallinna kõige suuremat parki omavahel sellise korraliku kergliiklusühendusega ja me loodame, et tegelikult ka see tee iseenesest muutub inimeste jaoks mõnusaks jalutamise paigaks. Näeme, et mõned inimesed juba seda sellisena ka kasutavad. Uuel kergliiklusteel on ka eri lahendusi. Näiteks ratturitele on ülekäigu radade ees jalatoed, kus siis ratta seljast maha tulemata saab oodata oma teeületusaega. On arvestatud jalakäijatega, jooksjate, sporditegijatega, koerte jalutajatega. Tänava valgustus loob tingimused ja on ka mõned spordiga seotud tegevused, et saab näiteks pingpongi mängida ja eest muid asju teha. Objekt on avatud või veel mitte? Objekt on tegelikult avatud, et ülevaatus on tehtud ja praegu siis see sama jalutuskäik ongi siin siis nii öelda objekti avamine, et vanasti tehti seda tee ja pirukatega, et nüüd raskel ajal lihtsalt jalutame läbi ja vaatame, kuidas asjad välja on tulnud. Täna avati külastajatele Tallinna vana juudi kalmistu esimene renoveeritud ala. Esimese etappi käigus ehitati välja esinduslik Herne tänava poolne väljak koos värava portaaliga. Taastati paekivist müürid, rajati haljastust, paigaldati välimööbel ja valgustus. Nüüd seisab ees veel teine etapp, mille fookuses on kalmistu tagumine osa, nii-öelda matuste ala ning eesmärk on jõuda töödega lõpuni järgmisel aastal. Juudi kalmistu rajati arvatavalt 18. sajandi lõpus. Sellel aastal asus Tallinna linn seda kalmistut taastama. Täna varahommikul leidis aset ajalooline sündmus. Niguliste muusium andis tagasi altarimaali Tallinna Toomkirikule. Selliseid suurteoseid on võrdlemisi keeruline transportida, kuid teekond sujus viperusteta. Altarimaali maalis Niguliste kirikule 1863. aastal Karl Gottlieb Weinich, kes oli vene kunstnik ja kunstipedagoog Peterburist. Maal on 5,2 meetrit kõrge ja üle 2 meetri lai. Toomkiriku oma altarimaali, mis on praegu kiriku seinal, maalis aga Edward von Gebhardt, kes oli pärit Düsseldorfi koolkonnast. Nüüd asuvad mõlema meistrimaalid kodukirikus. Neid on ka jällegi huvitav omavahel võrrelda. Eks sama periood, sama motiiv, aga erinevad kunstnikud ja eeskätt erinevad koolid, kus kunstnikud pärit on. Weinichi maali Toomkirikule saamise lugu on seotud Eesti ajalooga. Pärast sõda enam Niguliste kogudust registreerida ei lubatud, samuti jäi kirik õnnetusse seisu. Niguliste kogudus liideti Toomkirikuga ja nii sai ka altarimaal Toomkiriku omandiks. Kui Tallinn põleb ja pommitatakse 1944. aastal, siis on meil ka ilus foto, mis tõesti näitab seda, et see altar on ilusasti siin Niguliste kirikus, kuigi kirik on juba tühjaks tehtud ja põlemise jäänukid on näha siin põrandatel. See altarimaal, mis täna siit Nigulistest Toomkirikusse tuleb, on selle ajaloo heaks näiteks seda, et kui keerulistel aegadel me oleme elanud ja olnud ja ometigi olulised kunstiväärtused on püsima jäänud. Toomkirikus oli maal kuni 2000. keskpaigani, siis toodi ta uuesti Nigulistesse. Nüüd aga ehitatakse Niguliste torni lift ja altarimaalile pole seal enam kohta. Kui Niguliste siis peale teist maailmasõda oli saanud niivõrd suuri kannatusi ja purustusi ja hakkasid varisema müürid ja võlvid, siis otsustati, et see maa tuleb päästa, viidi ta Peetele kirikusse varjule. Tänasest võib altarimaali vaadata tema uues asukohas Toomkiriku ukse kõrval. Sügis on kõige parem aeg sibullillede istutamiseks ning kuna ilmad muutuvad aina külmemaks, on praegu viimane aeg seda teha. Sel sügisel istutatakse ainuüksi Tallinna kesklinna üle 25 000 lillesibula. Täna käis usin istutamine Tuvipargis, kus pandi mulda 1300 nartsissi ja 2500 kirgaslillesibulat. Tegelikult me oleme ikkagi läbi aastate siin jooksvalt ikkagi kogu aeg lisanud. Lillesibulad vajavad täiendamist, et nad mõned aastat püsivad ja siis jällegi nagu hakkab see õitsemine järjest vähenema, et siis täiendama. Ja muidugi mõtted tulevad, et kus siis nagu jälle
uute sortide näol võib-olla rikastada seda ilmet. Lillesibulaid istutatakse kõikidesse Tallinna kesklinna parkidesse, kuid mitte ainult. Ka erinevad haljakud, näiteks Reaalkooli ja Tõnismäe haljak, Tartu maantee kõrgpeenar, 20. augusti monumendi ümbrus, Lindamägi ja Merepuieste saavad täiendust. Kokku istutatakse 9 erinevat sorti lillesibulat. Kõige rohkem loomulikult tulpe. Et neid on siin tõesti tuhandetes, 5 erinevat sorti, erinevat värvi tulbid, 4 sorti nartsissid, siis lisaks veel krookused, lille sibula segud, mis tähendab seda, et me ühes kohas näeksime hästi palju erinevaid õisi erinevatel hetkedel, samas ka veel leeklille, laukusid, et tegelikult see on hästi mitmekesine, nii et kevadet tasub juba oodata tõeline lilleilu. Nüüd jääb üle tõepoolest vaid kevadet oodata. Tallinn kannab tuleval aastal ka Euroopa rohelise pealinna tiitlit ning kahtlemata on kaunis haljastus ja palju lilli ühe elurikka linnaruumi lahutamatu osa.